Umuna estasyon. Ibaudi apang mabiin. Daydayawan na ka wapong niya Yesu Kristo katagrupbab kamken ka. Tungig kayo sa ni Apo. Di may basa man ito iti Ebanghelyo sa Lucas. Nangalit ni Kupa, nagyaman ni Diyos ket kinunana. Alain nyo, tayo di ket pagbibinayan nyo. Di bagak kada kayo ang manipulita tiyakto numinom iti dayting arak di ubas, agin gati di domteng iti pagayan ti Diyos. Nangalamit iti tinapay, ket kalpasanat, tinda panagyaman, iti Diyos binispisi na sa naintet karakwada ket kinunana. Dahil iti bagi nga may ted ngagbaay kada kayo. Aramidin nyo daytoy na panangilagip yung kanya. Kastamet ang kalpasan iti panangrapay inted na kanakwada di Kupa ket kinunana. Dahil iti Kupa ti baro ang panik iti nulag ti Diyos kada kayo nga mapatalgedan ti darak nga may buyag para kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Pangpanunot. Apo Jesus, nalpasen ti pangrabiim akaduam dagiti apostoles mo, kastanda ti panagayat mo. Naitad mon kadakwada tinapatega pagiken darang, ketinbilin mo nga aramiden danto kas panglaglagit na ken ka. Apo, at dadagiti kanito anarigat kami nga agtutunos kanagkaykay sa kas agkakabsat. Tulungan na kami kadi nga agkaykay sa ken mangiranod ti amin a kinatao mi, agraman ti kanumuan asan ikwami, kadagiti kakabsat mi, kas pananglagit mi, iti panangisalakan mo. Agulumet kayo. O Jesus, sikat iti tinapay ang naggapo sa dilangit, iburay mo ti agnanayo na biyag iti amin at tao. O Jesus, inted mo tabagim akas taraon, ken tidaram kas inumen, tapno makikaysa kami iti ayat mo. O Jesus, babaen ti panangpisim ti tinapay, pinagbalin na kami apaset tabagim. Pagkaitesay na kami sa lakas. Apo, inayaban na kami nga agkaykaysa kas iti panakikaysam iti Diyos Sama. Sapay gumatag kaykaysa kami babaen iti panangtaraon mo, ken panangpapiksam kada kami iti bagi ken daram. Bayat ti panagilagip mi iti misteryo ti ayat mo, babaen ti Eucharistia. Mapaadamanen ti panangidaton mo iti bagim iti krus ijay Kalbaryo. Pagbalinan na kami, anatulok ken naragsak, ang mga ramid iti bagbagimi, kadagiti kakabsat mi ang makasapul, kadagiti napapanglaw, ken may laklaksit iti kagimungan. Amen. O Jesus, anay lansa iti krus,